Warc'hoazh noz e krogo Breizhtival Landevizho gant un dresadenn vev evit ar vugale. Me kourjetenn. Mouezh vrezhonek an haroz eo hini Anatol er paotr yaouank deus Landi. N'ouch ket biken ken ouzh ma sarpant-nij. Sklaer 'walc'h eo. N'eo ket, 'meus ket komprenet. Ma touchez c'hoazh da'm zraoù e torrin da vrec'h. Atav evit ar re yaouank e teuio Arno Elegoed da gaozeal deus al levr-pladenn Ar Marc'h-Dall. Ur sell nevez war ar ganadenn skrivet e 1979 gant Job an Irien. Distroomp pelloc'h en amzer dremenet gant Charlez Andreou, dont a raio da ginnig luskad sevenadurel ar Bleun-Brug. Biken ne grenin ket Goul! C'hoarzhet e vo ivez gant c'hoariva farsus. A-bouez eo er gouel-mañ abaoe 15 vloaz. Ar pezh a zo bet komañset da gentañ eo gant ar pezhioù c'hoari. Neuze zo bet ar principal tout. Hag da c'houde venomp bet digoret traoù all, ez eus bet digoret diouzh an noz e veze pedet tud da zont da gaozeal e brezhoneg diàr-benn ar brezhoneg kwa, da zalc'h ar yezh bev kwa hein. Breizh-Tival e Landevizho betek an 12 a viz C'hwevrer.